Walang sa dinuman ti ayan mo, biyag ko. Agtalinaad ka, asibibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata ni ayat. I love you. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarit na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsan pay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti umuna apaset ti makalawas apakasaritaan anapauluan. Gapu dito'y puso, dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. The memories shared together kept that love alive. Nakalanagan dinit. Ngamsam pa ngayon bawing ti panagkita mi ti tao, Luella. Kitaam ngamin, tinagsabtan ti langit ken taaw. Nagmayat ti naparnoy amaris iti taaw, kapu iti nalabag amaris ti tangatang. Amom ka di, ti kayarigan na dita? Data? Froilan, adan sa kayat masawan. Agdumatay ti kasasahat ti biyag. Iti laksit ti kinakurapay ko. Kitsan aday ta tinagbalin atubang tapno aklonak. Nupay awan ko mati kay kariyak, tapak nang kayo. Saan mo kumaapanunutan day ta? Saan kami asigo dabak nang? Ngamgaputan nagarapaap ken nagsalukag ni Papa. Nagbaligi ang negosyante. Si maliwanwan ti biyag mi. Anya ngamin tinakitam kanyak. Pagduha-duam ka di, ti panagayat ko ken ka, Froilan. Among ka di, anasakit para kanyak dayta. Jaggan na timang saarkin ka. Pakawanin ako ma. Ay ayateng ka, Luella. Agyaman naklaunay. Among ka di, anaragsakat tunggal agkuyog tangag pa siya. Akasita. Kahas iti kinamaris ti tangatang kentao ti panagayat ko ken ka. Ngam, kapayakas la. Agluluwa ka. Makalwaak iti nalaos aragsak ko. Pasensya akan kanya ka. Nalaka amayagos tirig na ka. Timay karikan ka. Nakasagana ak amangilapan iti relasyon ta kini Papa. Sapay ko ma. Tawan to ti makarakrak iti ayan-ayata. Oh, sige. Nagawid ang arodan. Nasip nga dan. Amang anururay na kan ni Papam. Rabi into na makasangpat ni Papa. Ada meeting ta kadagiti pada na negosyante. Awan tumot la ti kadwa kamang rabi no saan ati katulong. Adda mo ka restaurant apapananta. Sige. Saritaan tanto ti panangipudno ta kini Papa nga agayan ayatan. Itayak pa yan nakasangpat iti balay.
Ngam panunutik pa lang dagiti panag nagsaritaan mi kin Loela. Ngam sa narumbang nagbutengak iti amana. Nagkinari kami kin Loela. Ngay laban mi, tayo na mi. Oh, Ninilma ready umawak-hawak. Hello? Talaga mata niya? Ang mga naging gaita katar-arapaapang pailang ni Luella. Ha? Saan ka na mas daw, Pay? San lang anam na minsan na nakita kayo kan Luella nagkuyog? Kunak na siya klang, te ambisyosa. Nagbidot kay ti pampanunutam, Nilma. Di ka naging kukunapay. Nakapagturpos ka ngagpaiso ti kolehiyo. Ngam saan nakaama pabaknang ti trabaho? Dahita ka dilang ti bagam kanyak. Saan ka kumamasuron ha? Maawatan ka. Bye. Anya nga tati kahit apagparangan ni Nilma. Anak, di mo na i-recap tiri daw ti kwartom. Iso ananggag ko ti panakisarita mitay ti cellphone mo. Ni Nilma rejay, nanang. Talaga ka di asan na ka ngayon ka, gargarian? Nagbidot kayo tinagdenggan. Nangato ti ambisyon ni Nilma. Ket awan kanyak ti makaitag ay itibiyag na. Saan mo mat nga min abababalaw? Pada amarigrig at da. Saan na pa'y anaturpos ti kursuna? Talaga ka day, asaan ka amagrabi ay? Ay, saan na nanang? Si Bosogak pa'y laang. Sige, padawad kang arudan. Laglagi pong kumati kinarigat ti panagbiag tayo anak ko Saan mo pa'y lapang panunutan ti mga asawa? Pakawanan da ko mananang. Saan mi pa'y anapagtulagan ni Loela? Ti panagkasarmi. Inawagak ni Froilan ni Dirabi Luela. San o na makasao? Di na aklo na nakaskanyak nga ambisyoso mat. O saan ka dinapod na ti kinanak? Masapol nga ramatan ni Froilan ti utek na. Di nakit dit pagserbyan ti utek na. Agpinpin na tagkagik ni Froilan, Nelma. Saan at ita ti kapuna? Ne, masuron kan samot Agpada kami kini Froilan, anasingad kan ka. Saan ko maarong bang akas na ti bagbagam? Sige, sumardengak man langan. Ay, adan ni papang mo. Wow, gwapo at talaga ni papang mo. Rinula kayo na niya. Girl, I need you. I need your love. Noan niya launa iti pang gusto makibarbarkada iti dayjay Anelma. Nusak tupay alaklakayaanan. Gargarian nak. Amangan no, nagbidot kay lang iti panangipapan, papa. Saan nga taada kayo ti masulisog kan kuana? Gapo iti panagkawkawas na? Iha, saan arumbang asyak nga amam ti pangibagaam iti kasta? Adaywam dayjay babae. Kanjak to kayatan asa nga ilyom dito'y balay. Saan kami anasingit kini Nelma? Isulati mangyas asidag iti bagina. Kababain mat no papanawak no umay dito'y balay. Kasano ajak makagura? Kat no lalaki ti pagsarsaritaan nyo. Iha? Adan samot ten nobyo. Kuha, papa.
Adda ka ni ti umno nga edad. Di ka pawilan no kayat mo ti makinobyo. Ang sakbay nga klonam. Kayat ko ngayam among payla ang kanyak, ha? Papa, No adda agaram kan ka, pasyaran da ka dito'y balay. Saan ka makipagkitkita iti ruwar? kasanong da ito. Nagulbutak ka ni Papa. Oh, sige, iha. Sumre ka ko iti kwarto. Nabannog ak. Kayat ko ti aginan. Saan kayo ka din namang rabi eh? Madamdaman ton. Mangan kalatan. Saan tayo man na nagsang anang rabi idi? Ay, makumikum kayo launa iti negosyo yo. No datuma. Kayat ko pa yan akasango dagiti padayo ang negosyante. Iha, para iti masakbayam da ito'y. Awan sa baling agtawid ka dagiti sanikwak no saan asika. Iso ano makiayan ayat ka. Pilyam tay makatulong kanyak amang imaton ka dagiti negosyo. Eh? Awan mo't ngamin pulos esemong ag negosyo. Nagayan ayat kami kini Froilan. Asaan daan nagamamo kini Papa. Pasaray sarungkaran nak dito balay. Ngam saan da nga agdandanon. Tama kumikumot launa yan ni Papa kadagiti negosyo na. Kasano nga rin tayo yan. Planok mitkit di. Ajak pagbayagan nga ilimad mi kini Papa. Di ayan ayat mi kini Froilan. Sigurado lakit di amakigtot ni Papa. Numaamuan na nga ang nobyo kami kini Froilan. Nay, si kaamot kay Nilma. Apo, nagsiksikan iti dahi taasuot mo. Ay, kunak no sanda ko na malasin na namating. Bagay ko ka dito, Badok? Ay, napintas. No iti dahi ta akin akiting tipagan-anay mo. Ang mga nabastusan da ka dagiti lalaki. Dahito iti uso ita, nana. Ha? Sanda padasan ti mang bastos kanyak. Jak lakit di kayat nga ore asino laditan ti lalaki apang ipaayak iti bagik. Ay, pudno launay dayta balasang ko. Angem tanangem tiag pili. Diti ko makas kini Froilan. Ngam amok. Sa anak abay paayan iti naranyag masakbayan di anak yo. Anya. Sige balasang ko. Panawan ka ditan. Hi. Nasair ko matentirik na ni Nana Mating. Jak lakit nga rod na ibagakan kwa na nabak ng tinobya di baruna. Ay, nagkiting lagit din ti panagbadbado ni Nilma. Kasla ka na yun namang sulisog. Kaslasan kayo pa'y anaruam iti kasya pa nagkaukawas na. Naibag kumaa. No di na naibaga kanyak ngagkabagay kayo kumakano. Ngam awan mo't masakbayan nakin ka. Kat, nasairit matirik na yon. Kanya pa'y. Isa pinanawa ko na. Uraan niya timang mangagiuking kwa na. San yung itaw talag, nanang? Talagang ambisyosa ni Nilma. Nabayagan ng ibagbaga na akayat na tiag negosyo. Ngam di mo't lang makapampanawan. Naitangap ti problema, Froilan. Imay ni Nelma iti balay di na minsan. Nasangpatan na kami ni Papa ngagsasarita. Amo na gayam ngagnobyutan. Nangag ni Papam? Ti may panggap ka data? Yaklaan mo. Saan ba't ang nagsaludsod? Nga madaim parik na kanyak. Saan nakano apawilan ama kinobyo. Ngam kayat na pa'y ama kapagamam mo kayo.
Kasano nga roday ito eh? Nagulbudak ka ni Papa. Saan ko mat ngayon ranta? Paspasyaran nakidya balay. Saan mo mat amadandanon? Aging kahit inaklon ka. Nakasaga na kakanin. Ngay puno dati relasyon ta. Si katirumbang apagsaludsudak iti dayta. Ta si katilalaki. Pasensya kan. Pagtulagan tangrod, no kasano ti panagpudno ta kini papam. Girl, I need you. I need your love. Ay, sayang. Diyak na daanan ni Mr. Labrador di opisina. Ay, sana bali, awagak langan. Barang kaya't nakasungbatan. Awisag dito'y mall, barang magaragari. Kat kaya't nabayadan ti kursunad ak agatangan na bado. Sana balin alakay. Anya nga ti makuna ni Luella. Piliya ka talaga. Ni, ore na napatalyaw dagiti aday ti asidag ko. Kapoy ti panagkat-katawag. Ngam, bipiyang dako ma. Hello? Oh, agyaman nak sinumpatan nak. Kursunada naksa talaga. Sir? Nagapo ka di opisina yo. Gamrimor kayo ka no? Oh, apay ka di? Umayak ko magpatulong. Lading itag. Awan bakante di opisina iti agdama. Ako nga min, sir. Planok ti agabroad. Ngam, problema ti gastusak. Anya? Amangan numabalin nga kita tayo, sir. Nakasaganak nga aksupad. Urean niya't kidawin nyo. Da Froilan kan Luella. At tada mo dito'y mahal? Apagiso ti planak. Kita man no sandangag tada makigtot. Pasensya kayo la kuman iti pan nakasingak kada kayo adwa ha. Awan planok ngagpadlaw kada kayo ngam nakita dakmatan. Anya ka kadi? Kas kalasabsabali. Aganos na lang ang mga uray iti order ko ha? Pilang amin. Nakapaapal kayo adwa. Nagasat laonin ni Froilan kan Kaluela. Tikat ka sawan. Nagasat kayo ang padpada. Asan abale? Matong palaki di darapahap ko makabagabrod nagkasatang matan. Diya ka mo nga da planom nga agabron. At ang arot am-am mo kay Dupay amang tulong kanyak. Isirik na ka na iti trabaho. Problema ti gastusak nga agaplay. Amang ano matulungan na kamakisarita ka ni papang mo, Luella. Oh, Nelma. Kadwang matgayam ni Luella. Ha? Ay, sir, adda kayo at gayaman. Naimbagta nakita, dak. Nakita gayam di daki ni Luella. Sino da ito'y kadwayo a lalaki? Papa. Mapantayo langan iti sa bali panganan. Naibagak matkit din kini Luella tay panggap ko pa nagpatulong kada kayo, sir. Kapo, tanapo ka tigahanas mo amangan. Pinabalkot ko lang ang tinorder ko akananta ko ma. Froilan. Oh, itay pa'y anak kadaanon ta diti balayo. Nagsakit ka manan. Diyak namaan ti napasamak iti mo. Saan ko maakas day awaga sa maduktalan ni Papa ti relasyon ta. Nakapagtulag ta iti panagpunno ta kini Papa.
No apay anak kibiyag ni Nelma. Saan naman nga tangayin ranta? Kaslawan makita kagapo ng ramidan na diya. Nagtulag da kini papahangag kita da iti mall. Sa kimuyog kadata. Bayamo ng panunutan da ita. Mariribukan na, Froilan. Tiam mo ngamin ni Papa, kat awan tinobyo. Kat sakbay ama kinobyo ak, kat maam-am mo nakakuma. Awan mo't lang ni Papang mo. Napananda pa'y lang atak kin Nilma. Romantiko kayo gayam, sir. Dito pa'y igit ti baybay tinangawisan nyo kanyak, dito tarabiin. Saan ka nga inawis tapno sulisugan nak? Nakasagana ak amang ipaaykan ka iti kwarta. Uray mano. Uray awan kasukat na. Talaga, sir? Sigurado kayo nga awan kidaw nyo akasukat? Saan nak amakiin innangawkan ka? Asino ka talaga? Kada Froilan kan Luella. Agpada na agagayam ko, sir. Ngam sa anak anasingat kadakwada. Nung pa'y kalugarak ni Froilan. Anya ti mo may panggap kadakwada? Ha? Sir, saan ko masyak ti pagdamagan nyo? Da Froilan kan Luella, ti adamasek nandita. Saan ka makipinpin nalikaw kan kanil? Mano a kantidad ti kasapulam. Nakasagana kayo kadi amang tulong kanya kiti gastusek nga agabrod. Saan kayo madanagan? Bayadak to. Adan ni Papam, Luella. Naimbaga rabi iyo, Mr. Labrador. Papa, pakawanin na ko, ma. Nabayag-gaya mo nga ululbudan nak, Luella. Tiamok kat, awan pa'y nobyo. Ako kabasol ko kada kayo dayta, Papa. Agin inayat kami kin Luella, Sara. Nakasagana ko namang ikasarking kwan. Nagturad kan amang ibaga iti dayta. Asino ka talaga, Froilan? Ha? Asino ka? Tapno ayatan ni Luella. Girl, I need you. I need your love. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di liwayan adenggen tituloy ti pakasaritaan a napauluan. Gabo dito'y puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Isursurat ni Delphine Dumayas. Direksyon, Luvimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Long time, how I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. So many years have gone by. Calling all Augustinian alumni and personnel. Come home to the University of San Agustin and celebrate the 120th foundation anniversary of the university with the theme, A Gift. Be a part of the USA at 120 on July 13, 14, and 15, 2024. For details, check out the University of San Agustin Iloilo Facebook page or call 0939-914-9729. Come home to USA. Viva San Agustin!
awan kasping tinadarisay nga ayat ko, Jonas. Sinalimat matag tindaton mo nga ayat. Eloisa. Ngam apa ing kalang nagulib ka! Pakawanan nak kuma. Baliwak ti agkari. Manupay akari. Saanan amasabsapan ti rumrumsik agkura iti parukong ko. Risik. No nabanugan ti puso agubwayan ti kinagulid. No aglupuyan ti bagi iti panagsagaba. Dinto nga tarumpwas ti risik ti maarunan agura. Papagayam, awisan da kayo amang tarabay dito'y nobela anapaulwan. Risik. Nobela ngayon surat ni Nestor Marcos. Iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo. The number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Risik. Ti napalabas, natangken latta ti pangadang ni Doña Candida adi nantupulos palubusan ni Jonas ang mga asawa ni Eloisa. Saan anatuloy ti maudi a meeting ti grupo da Eloisa, gapu ta ada nasiputan dagiti otoridad at tao nga adda paltog na. Natiliw da tinasaw at tao, kat naduktalan anapuklan a hard killer. Kat nilatan Doña Candida ti atapod ni Mayor Solomon. Nadanon nga rod ti panagbubutos, kan panagbibilang kadagiti muna abutos anabilang, nagadayo, tinangitarayan ni Eloisa kini Doña Candida iti kinabisi mayor. Saan anaaklon ni Doña Candida ti partial result, kat nagatake daytoy. Katita papagayam at tuyen tituloy ti nobela na paulwan. Risik. Tunyang, nakaawag ka man? Wan, Counselor, friend, at daag dito yung ospital. Ha? Apay, anyat na pasamakin ka. Saan na siya? Ni Madam, na-stroke. Anya? Naimbag ta na iyag may adagos. Ano saan? Amangan numalamaya na. Ha? Apay, anya tinapasamak? Impadamag ngamin ni Dawal, ang nagdakkel ti bautyo iti butos. Di na maaklong nga abakaw. Anya? Sige, Counselor. Naiday laang. Bye. Bye, Tonyang. Day tatidakes na. Nudakkel launay ti panagtalag mo iti bagim. Nang runa no pagtangsit mo ti kwarta. Day tatinyawag kanyak ni Tonyang tatang. Nalabek. Dimtengan ti pagpatinggaan ti kinapalangkwad na. Ngam, sapay la ko ma. Tasaan ang napakaruan, tatang? Anya ti kayat mo asawan. At dapay la asem iti kastay akita ti tao. Nagado ti impaay nakin ka na sakit. Tang, nasaysaya at numakalasat pa'y.
Kat bareng maamiris na pa'y tibidod na. Kat makapagbabawi. Ay, awan lat amo kon nga amo na ti agbabawi dahi jay. Saan tayo lang nga amo, Tauray kasanot kinadakas ti may sa tao. Adalat ta nabatbati asilid ti kinaimbag iti kaunggan na, tatang. Ay, dayawag launay dahi takin ka, anak ka. Uray makuna nga adayon tinagtengbaw. Kit napakumbaba ka pa'y laang. Dito tinawag kanyak ni Councilor Eloisa, papa. Saan ko nga mo noan niya ti mariknak? No mayatan, wenno maladingitan. At tawat nagkaduaan nyo kendo niya kandida? Nagkadwa kami, asa na nasaya at nga aramid. Anya? Wen, aklonak, nagbalinak madabulsak. Kinanunungak ti madri nga aramid nagapulang iti pirak. Papa. Isu ide ti kanayo namang tad kanya iti nagkalagatan para iti campaign fund. Ken kasukat ti proteksyon kadag iti illegal na negosyo na. Kat no bilang agbalin na baldato, ano, makarecover pa. Saan nga ta agbabawi? Dahil dati saan ko nga mo. Kuma, agbabawi mata, no dapay kuntaway na. Tilang makunak, no anyaman ti kasasaan na, karma keng kwa. Papa. Ngam no makarecover pa ay akas iti nakunam. Kung magbalin mo tanda ito'y abalakan ko na. Ang masapol nga isardeng ng dagiti mading arabid na. No makaamiris. No ti at-adamanen nga agpabasol. Asino kumati babasulan na? Ni Eloisa. Pabasulan na nga iso amin tiga po amin. Dagi diya mapaspasamak kan ko na. Kalokuan da ita. Saan tayong agpapaday ti panunot, papa? Sa bali ti panunot ni Doña Candida. Da kayo matlang tinagko na. Asaan ko na yung amo ni Doña Candida. Lumamukon nga niya ti ugali na. Mata pobre la unay. Pagtangsit na ti kinabaknang na. Gusto ka. Ibagarub na amagatang ti kwarta na ti amin na banag dito rabaw ti daga. Ngaging gay ti karbangan ti may sa tao. Ngagpapanpay ti anak na. Kat saan na amawatan? Kanapat patiglatakan kwa na ti pirak na ngam ti pakaragsakan ti bukod na nga anak. Anya ti ko na ti doktor, senyorita. Mild stroke ti napasamak kini mami to niyang. Kanayon mat ngamin nga pungpung to. Ay, wen nga rod. At da ngamin inyawag ni Dawalkan Kuana nga isot nagpungtutan na launay. Saan na amaklon ngamin ti kinapod no? Kun di na maamiris. Asan nga amin abanag dito'y rabaw ti daga. Kit magatang na. Dahil tangarong ka. Ala, parang no iti da ito ang napasamak kini mami. Adan pagpampanunutan na. Sapay la kumaa. No di pa lagpanunot iti nasayaat. Saan ko lang ammon asawan to niyang. Kasta pa'y lang di makunam? Maasyan ka pa'y lakan ko na, friend. Tapno may kan pa'y tigundaway nga agbabawi, friend. Nga ta? Sapay la kumaa. No apekit di nga urayan tayo pa'y laeng. Nga adda pakadidigraan tayo. Sakbay ang makaamiris tayo.
Ay, natural sa iti tao daytan. Maleksyon nga muna, sakbay ang maka-ameris kinang babawi ka dagiti basol na. Ano mabalin? Ket, saan kumaakasta? Saan ka di? Gusto ka? Kas itinakunak. Sapay la kuma. Tama ka ameris ton ni Doña Candida. Sapay kumatakasta. May isabaling man di saritaan. Anya day ta, friend? Landslide ti botos mo, friend. Dadani malpasan ti counting, kadagiti amin na barangay. Kan sigon iti report, dagiti tao tayo. Awan pa'y 10% iti botos mo, ti botos ni Doña Candida. Kasta ka di? Wan. Kat namamuan na dahi ta resulta, ang mga non adang agpungtot. Kat masunutan ti pan nakaatake na, kat mauluyanan. Kasta ka di, Dawal? Wan, iso pimanawakon. Kinawan ganas ko na mga mo iti resulta. Sus, sigurado lakit nga adang agpungtot ni Madam no maamuan na anaabak kun nagdakkel ti lamang ni Eloisa. Masapol ngawaten na iti resulta. Kuma? Ni Madam ti tao at di na maaklon ti biddot na ken pan nakaabak na. Iti napasamak kan kwa na ita. Di pa lang ata nagnakaw no nakaamires. Saan ko lang mo? Ngam kasi tinakunak. Saan ni Madam ti klase ti tao nga muna tagpakumbaba. Ken mangawat iti nagbidutan na iti pada na tao. Madusdusa. Wen, talaga makarkarman. Dahito yan ti pangrugyan ti downfall ni Doña Candida. Sika kumatimang bantay kini Mami Tonyang. Adalang napatag nga si Kaswag. Uwan Kahit kumusta matan ni Madam? Okay matan. Ngam saan na pa'y maigaraw ti kagudwat bagina. Kan medyo biddal pa'y ti panagsauna. Ngam kunati doktor, masapol na ti therapy. Uwan Angam, sana 100% nga agsubli iti normal ti kasasaad na Tonyang. Dahitan Ken masapul maliklikan ti pan naka-stroke namanen. Tama nga no dinan malasatan pa'y. Rabang na maamuan ni Madam dayta. Tinto doktor ti mangibagakan kwa na. Sige nga Rod. Ay, anya dagiti masapul may tugot. Dagiti pang unag nga arwaten na. Kumita kalatan ni di kwarto na. Uwan, siya akong ti makaamaw. O sige, agpaitulod kanto kinidawal. Isuti ko na ni Jonas. Gayam. Nalpasan ti counting kadagiti barbarangay. Kumusta? Layo si botos ni Eloisa. Tilangan official counting winukan vasing iti munisipyo ti Maoray. Ken proclamation ti kumlik kadagiti nangabak. Aywan gayam, ni Monek. Round away mat. Kas number 1 councilor. Talaga Wen, awan pa iti kagudwa ti butos na ti may kadwa ken kuana. Talaga matan niya. Ado ti mangibagbaga. Adakkel ti kundaway ni Eloisa nga isunto ti mayor ti San Mariano iti masungad ngaldaw.
kablaawan kan, Vice Mayor. Anya, uri si kamot friend. Nagadayo tinangitarayam iti sumarsarunukan ka konsehal. Awan mabalin. Nagsaon, dagiti umili. Ngam, ni Doña Candida. Kumusta nga tan? Anya nga ta ti aramiden na numaamuan na ti resulta. Amangan, wagataki manan iti may kadwagon daway. Awagak man kit din ito niyang. Noon niya mo tin ati kasasaad di bakit? Nagkasat kit di, takas lang mild stroke lang. Ngam, delikado lata para iti second o third stroke na. Pudno na itaki no nam. Ay, kasimot ni Jonas. Sigurado nga iso ti maturturan ang mga sikaso iti inana. Adda kwartada, friend. Baknang da. Mabalin na ti mangalay ti private nurse sa mga sikaso kani Doña Candida. Wan matkit di Ay, nagpartak ti karma niya. Namitwa, nagpanggapan na kay ti Dakas. Nga manyat naghanap na. Kananya mo tinagbanagan ti kandidatura na. Kapilitan a bagsak. Ta isut kang runaan a maatap. Ta syempre, isut kalaban ko. Election related ti napasamak akayat nasawan. Kalaban iti politiko, ti kang runaan na suspect. Pudno nga iso. Alam, lupay kasta. Nasaya at no makarecover. Tapno maadaan pa iti gundaway nga agbabawi. When no mangatur kadagiti bidtot na, friend. Kablawang kabe si Mayor Eloisa de la Cruz. Agyaman Mayor. Kan the next mayor, it is San Mariano. Ala, adayo pa yung mapasamak dayta, Mayor. Ado pa'y tinaskan nga adalag, iti panangipataray iti sibubukan nga ili. Kabalam dayta, may saka masirib. Man-manotikaskin ka as CPA lawyer. Mayor? Kanalpasan di saritaan. Kinapod nun, aglib ni kumpadre Gonzalo, tama pa nagpaaga siya Amerika. Kasta ka di? Kaya't nasawan, acting vice mayor kan. Mayor? Kat nalabit, into nagtakam kayon, abarwa na butusan. Saan ngagbayag, agsublimot lang i Amerika, para agtultuloy ang medication na. Into nagangay, ag-resign na kas mayor. Anya? Akayat na asawan, si kanto ti agbalin na mayor, kat nimat munik ti vice mayor. Wow! Oh, kaunaan di pagkasaritan ti San Mariano. Ngagpada a babae ti mayor kan vice mayor. Kasta ka di? Sika ti kaunan ngag vice mayor kan agbalin na mayor ti San Mariano. Katagbalin na baset ti pakasaritaan ti ili tayo. Adda kay ti ospital, Tonyang? Wan, siyak timang bantay kan madam. Kumusta mo ni Doña Candida? Baddal pa ilang ngagsao. Kun saan na amay ko titi kagudwat baghina. Kaasimot nga rod. Masapul kanun ngag therapy. Iso ang mga ala kanun ni Jonas iti private nurse na. Kun therapist na amang masahe kan kwa na. Rumpang laang, nakabakbak nang da. Kayat ni Jonas adaras ang makarecover ni madam. Nasayat no kasta? Ngum kunakano ti doktor. Amang ano saan nga agsubli iti 100% ti kasasaad ni madam. Ay, day talaang. Wan gayam, amo na ka din ti resulta ti eleksyon?
Saan ko nga mo, no, naibagan ni Jonas? Awan pa iti official result man po iti Municipal Board of Canvassers. Ngam, nangabak kami kina Eloisa. Ay, kablaawan kayo nga rod, Akit tigayem mo, layos ti butos na. Pakaragsakak unay day taabaligi ti best friend ko. Idanon mo kumati kablaaw ko kenkwana. Sige, makadanon tunyang. Ala, kastapay nga rod. Agyaman nakitid formasyon. Bye. Bye! Kaasimat ni Doña Candida. Kablawan kayo tamay pe. Nagbaligin ti anak yo. Agyaman na kiti dakkel a suportayaw, mayaw. Awanan niyaman na. Nakita ngamin ti potensyal ti anak yung agbalin na nalay nga leader para itiili tayo San Mariano. Mayor. Kat pasensya kayon, no nakikumpluta kiti kan Doña Candida, iti panang papanaw na kada kayo dito'y San Mariano. Maawatak, Mayor. Ngamain, apiktado ide ti anak yaw. Kas may sangama. Saan ko kayat ngagladingit anak ko? Ngamawan mo't lang nagbambanagan day di nga niramid mi ka na kayo. Kinapundo na, Mayor. Agyaman kami kada kayaw. Anya? Aklunan ba'y. Dakkel ti naitulong ti inaramid yaw. Ta isot binusbos ti anak ko anagadal. Ganang tunoy iti arapaap na. Amay pe. Iso nga, utang namatlaang kada kayo anaimbag anakem dayjay. Ngam dayawag ti kinarget na anang tunoy iti arapaap na. Ken bilibak iti kinatibkar na. Tandalasatan na dagiti panubok adimtanggan kwa na. Day tama ti dayawag ken kwa na, Mayor. Katita, napit nan, tibunga ti sakripisyo na. Anya ti aramida ni Doña Candida inton makarecover iti napasamak kenkwana. Agbalbaliw nga tan. Papagayam di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela na Paulwan. Risik. Nobela ni Nestor Marcos, isursurat kan iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Talaga patayan na kay amin no di kayong tong palit pa kayo san me. Masabtan tayo ti pala. Patayin tayo. Awanan ti maaramidam. Kukwakan. Esmeralda. Saan? Ibatanak! Ibatanak! Matayak pa nga mo nasakbay nga baligi kayo di panggap mo! Sino ti... Kabalyero? Kabalyero! May sa abiktima, aganggan na iti imatang dagiti buklis amang irurungan. Pagbutbutngan dagiti tao nga inapunan ti demonyo,
amang ipagaruk akukwadan ti amin agundaway, iti unos ti panagbiagda, iti daytoy alubong. Kabalyero! Estranghero, nga awan sa bali apanggip na, nudi timang paksyat kadagiti aglablabes, ken awanan konsensya. Asino ni Kabalyero. Papagayam, masumbatan daytoy asaludsod, babaen ti diyo panagliway amang tarabay, dito'y sa balimanan a nobela, ngayon kam isagot ka na kayo. Kabalyero! Nobela, ken babaen metlang ti pluma ni Delphine Dumayas, iti direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot ka na kayo. The #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ti napalabas, naduktalan ni Nana Barang ken dagiti kakadwana anaburas dagiti bunga ti sabaken papaya. Dimteng ni gabat ket napasamak ti pinnaltog. Makapungtot launay ni Brandon iti pannakalibas ni Bruno ken dagiti kakadwana. Ket minansuna ni Gabriel sana ingoyod nga itapwak kumay iti agdan. Iti pannakibiyang ni Nana Barang, naibatan ni Brandon ni Gabriel ket dandanin at nagdaytoy iti agdan. Nadamag ni Nana Susana tinapasamak ket impadamag na kin Esmeralda alipaten dan ti panggep da nga agibares. Nauray matlang ni Gabriel akasaritan ni Bruno. Makapungtot ni Doña Margarita tamairamraman dagiti gagayem na nga asyendero. Ket itapapagayam adtuyen tituloy tinobela a napauluan. Kabalyero. Tiyakto lang at tatimang manso iti dadya agabat. Apay ngiramraman na dagiti gagayim ko nga sendero. Mama, awan dagas na nagdamag tayo kadakwada. Oray sakton ti agdamag may panggap kinikobing. Nasaysaya at nagsasango kami kada don servando kanton niya sileton niya. Iso nga ibagam kanig kabat asaan dang agdardarasutos. Anya da di nga rimbangaw. Limakot sa manandabro, no? Anya, diyawanan bain. Siyakman tibang patay kan kwa na. Senyorita, Doña Margarita, inyawat kanyak ni Borsyo. Nakita da kano nga imbarsak ti Kabalyero. Anya? Anya da ita nanabarang? Iya ka mo, senyorita. Nagbukal mag, natatsan. Bato lakit di. Nabalkot iti papel. Nagsurat man ti Kabalyero. Ket anya ti ibagana da yung estranghero? Madoy. Siyak timang basa. Katanyat mo lang ang barang. Pumanaw kaan. Sige, senyora. Partakam! Doña Margarita. Amok nga kintayag kapailaan iti napasabak iti kalantaan. Intun sumaruno. Sigurado amatay kan. Ibales ko ti panangero Romanyo kanyak. Ito'y nagsurat. Bruno. Ti ayo pa Bruno. Karkaritin naktilo ko. Sana mabalinda ito'y. Mabit man lang Brandon. Kunak man no Kabalyero ti rimaot. Bumabaak mama. Pagsaludsudak na kiti tao. Kimapon ka din ni Bruno iti Kabalyero? Uno, ni Bruno ti Kabalyero. Amo, sa
Saan miya nakamatan ni Kabalyero? Kas lalo ti it anapututan tipos na, iti partak na nagpatray. Talaga nagalas ti biyag dagiti Kabalyero. Sigurado amaong tantayo manan kini Senyorito Brandon. Da kayo kit din agwardya. Sangka ko nakada kayo. Nga agredam kayo anay bag. Da kayo ngayon hotel. Sigurado kayo at Kabalyero tinimaut. Nakita yung kani? Awas, Senyorito. Pakita may. Ang kaslakimat ti partak na. Kalpasan, nagbato. Iti jakamono niyo na jay. Ganito. Katsan nyo kinamat? Kinamat da, Senyorito. Ang sanda na siputan tinagturungan na. Agburik man inti darak iti pungtot ko king kakabata. Ni Bruno tinagapuan ti surat. Kat mangipangpangta ti awanan bain. Anya? Ni Bruno, Senyorito? Dayto yan day dinabayag nga atap tayo. Ni Bruno, ti Kabalyero. Sanda ka nasurutan dagiti tang kamat kanyak. Napagkat na dyan naramid ko. Mapikaw dalakit din. Ti amuda kat Kabalyero tinangraot iti Villa. Ngam ti surat. Kat nagapo ni Bruno. Nagkintay lakit din ni Doña Margarita iti panakay pangtatibiyag na. Kung kuna na. San lang na kami at trabahator ti kanay nagsit-sit lugar. Ha! Ha! Oray tatandani kami makadanon. Sapay ko ma. Tanitatang pa lang kisirring. Kat nakaturugan ni nanan. Tapno saan na amaamuan tinaramid ko. Anya dayto yun ang mapaspasamak gabat. Sino at talaga tinangraot kada tayo? Apay mata ni Bruno tinaggapuan ti surat. Amang ipangpangtakin ni Doña Margarita. May salang ti kayat asawan day tanana barang. Ni Bruno, ti Kabalyero. Apay. Talaga tuso ni Bruno. No saan nakadimtang iti Hacienda Margarita. Katjak nagbalin at tao ni Senyorito Brandon. Amangan no nalaka kumalaang, ngay patungpal ni Bruno ti panggap na. Oray si kakit kakaasi kamit amadusdusa. Amangan tumulad kan tumit ka ni Bruno. Jaket dito nga ibagbagayo nanabarang. Mangisagsagmak ka. Dayta ti santo ang mapasamak. Napagad ti inaramid mo, Esmeralda. Kasanon no napaltugan da ka dagiti pasorot ni Senyorito Brandon. Wenno nakamatan da ka. Ket nakemeg da ka si bibiyag nga idatag da ka dagiti agina. Saan nakapakemeg si bibiyag tatang? Lumapanak aging kakin patay. Saan asikat ni matay? Dagiti managdakdakes ken naranggas nga asyendero ti rumbeng amatay. Tapno mawaya-wayaan tayon manipod iti naunday a panawin. Apanang bekkel da iti kalintegan tayo. Tatang. Ngamapay nga inaramid mo dayjay. Nagpamarang ka a Kabalyero arim maot iti Villa. Sa pinagparang mo ani Bruno tinaggapan ti surat amang ipangpangtaken Doña Margarita. Rinobrubak lang ti mapaspasamak tatang. Iso damat lang nga kakadwati ag pipinatay. Ado ti pasurot ni Doña Margarita. Upat laeng da Bruno asimina. Saanen aday ta ti pagparikutan tayo tatang. Ti kayat ko adamagan ka na kayo. Maibturan nyo kadipay laang ti patagabo iti buko di ataga nga inaguman da.
Siya ti pinagparangdaan na agom, Esmeralda. Baanag ang nasakit kanya. Ngamawan mabalin ko. Nabilag da unay. Kayat yu ka di hasawan? Saan tayo akabailan ti kinabilag da? Rumukmaak pailaan. Napagad no iparangarang ko ti ikokontra. Ngam nalimod akibkiban tayo ti bilag da. Mangala tayo laeng itinapintas agundaway. Gaputadyak kayat nga adda uray may sa ama isagmak ka na tayo. Diyak magustuhan ti panagdursok ni Bruno gabat. Diyak kayat ngagkari ka kanyak. Nga masapol asawaring nyo ti asyenda. Kit idatagyo asibibiyag kanyak. Juan senyorito, matungpal. Dahil dalang ti kahit ko amang agingga. Ken agingga asa na makasarita ni Mamada Don Servando ken Doña Celidonia. Saan kayo ngagbidot ngagbasak-basak itinagbedengan dagiti asyenda. Juan senyorito, saan kami lakit ding agbasak-basak iti pasat ti asyendada? Noan niya ti bilin ko iso titong palem mawatam. Juan senyorito, ladingitak. Ngam sopyatan kayo, senyorito. Adda napasabak dito'y Villa itay parbangod Don Servando. Kaya't kung agsasango tayo kada Doña Celidonia, aglalokan ka. Wen, adda kayat ko apagsasaritaan tayo may panggap itay may sa taom. Ni Kobing, dito'y tulagan di pagsasaritaan tayo. Bye. Kat ni Doña Celidonia, nawagan yon mo, madamdama apay ang makaring dayjay. Intun bigat ti imbagak ni Don Servando apan nagsasarita tayo. Payat papanunutam, Brandon. Gumanat ka amang raot kadagiti pasurot mo kadagiti karuba tayo nga siyenda. Dakalago bati kayat mamapasamak. Agburburik ti darak ni Bruno. Naglibas, pimanaw, nangikuyog pa iti kadwana. Tapno, kalabanan na tayo? Nuan niya ti kunam. Ibilin ko gani Hepe Escobar nga ano penda. Apan nakabagitilintag ni Bruno. Saan? Diyak kahit makibiyang da. Kaya't ko amay datag ni Bruno asibibiyag. Kat siyak timang patay kinkwana. Malagip kumanente pa nang ipang tatakanyak. Santo ngagbaligi amang serrek iti Villa, mama. Paingitak ti panakagwardya taglawlaw. San kayo pa'y laarom rumara? Ken san kayo amapan iti uray sa dino apaset ti asyenda? Ho! Ho! Iti daytoy anagimusan apasat ti Hacienda Margarita. Ti pakibedengan ti Hacienda Servando ken Hacienda Celidonia. Agmay-maysak ngay may ditoy. Tapno awan ti agipulong ken ni Senyorito Brandon. Sinukir ko ti bilin na. Kapu iti dayjay a Bruno. Dinusanak ni Senyorito Brandon. Una nga ano pa ni Bruno. Saan ko nga idatag asibibiyag? No dikat patayak kadagiti dakkulap ko. No day tanto ti pangdosaan ni Senyorito Brandon. Daytan ti kadakkelan abidot na.
Saan nga adayo day ta mapasamak, Esmeralda? Agkalkal la utang da Bruno iti pangalaan da iti kaninda. Tapno saan da nga agbisin. Ket iti kabalbalayan ti kaasit gan arauten da. Sakbayan tayo day tang aramiden da, tatang. Masapul ang mabalaagan amin apumurok nga gridam. Katagtutulag tayo mat kada manong damyan kan manong teban. Amang bantay iti aglawlaw ti Vilya. Aramiden tayon tuday ta inton malam. Kalpasan ti panagtrabaho tayo dito Vilya. Sumagmamanulangan dagiti pasurot ti Senyorito Brandon. Amang bambantay kada tayo dito itatang. Ano pendalakit din ni Bruno o kanda giti kakadwana. Iso anak kunak idikalman ken ka. Anapintas ko maagundaway apanang patay tayo kadagiti mangbambantay kada tayo. Namabalin tatang, saan tayo apo matay latan? Saan akas tati kinadagas tayo? Taddamat pamilya dagita ama ulila. Ngam alukuyan tayo ita. Ako madwa kada tayo. Napaggaday ta apang panunutam, Esmeralda. Saan dalakit di akayat ang makikadwa kada tayo? Tatang, sublatan kayo nga gabyon. Amok, nabanok kayo. Saan? Agin na tayo pa'y. Hanggang nabilin lakit di anaimbag dagiti pasurot ni Senyorito Brandon amang bambantay kada tayo. Sa ngayon tayo da Don Servando kan Doña Celedonia dito Vilya inton bigat barang. Isong agsag ka na ka. Lutuam dagiti kakaimas sa taraon, aglalo dagiti magusgustuan dagiti sa ngaili awainom. Ay, Senyora, basitan tinabati a karne iti rep. Agpakuyog ka kinigabat. Mabuti nga ngagsakay iti kabalyo, Senyora. Ang mga numat nagak at mabluak. Ay, bakit ak madlakarugan? Anya day tangay bagbagam kanyak barang? At dalugan? Kaano pa yan nagkabalyo kayo abapan makitsenda? Pagwardya ka na yung bagtibilya inton bigat. Tapno siguradong awan riribok ang mapasamak, mama. Rumbang lang, Brandon. Sana mabali na may babain tayo kada Don Servando kan Doña Celedonia. Mabuting matngata ni Bruno arumaon. Kaputa sigurado nga itugot da Don Servando kan Doña Celedonia dagiti pasurot da. Kanada na panunot kong aramidan. Uraik lang makasangpad ni gabat. Taapay, anya dayta. Mabalin nga iti kabalbalayan ti pagkamangan da Bruno. Tap nagsamsamda iti kanda. Oh, anya kumati masamsamda kadag iti mamirmiraot. Sang kabasit labagas, ano na duma, ano sanda ti agsida iti utot, amatiliw da iti kaunasan. Agbibisin da Bruno, anagbalinen atulisan, mama. Aguli magkayo anaimbag, tapno maawatan nyo ti ibagak. Mabalin arauten na tayo da Bruno kan dagiti kakadwana. Ket samsamen ta dagiti sangkabasit at araon tayo. Nyamit henday ta kay Bilyanaw. Kadwan na asar dinas laken utaw ti pagbiag tayo sa samsamen dapay dagiti bagas tayo. Isu nga agridam tayo. Saan tayo nga ipalubos ang makastrek da kadagiti balbalay tayo? Nay, dadumdeng ang nakakabalyaw. Kay bagbagam lang Tata Emilianaw. Rautan na tayaw. Da Esmeralda, saan da nga tapay analpas ang nagsasarita kadadamyang kenteban? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak.
Papagayam, di yuliwayan adenggen tituloy tinobela anapauluan. Cavaliero. Nobela ken isursurat ni Delfin Dumayas, iti direksyon Luvimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Production. Isagsagot kada kayo the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.